Praise the Lord, Hallelujah. Christian takhuk bukhuk song kaitor kaham bini khairokma hamjak ma paiphlaiya. So khakhlai nor jotono kaham no tongmaina nei kaitor ni hamari ni jarai. So tini kaisa kok norok bai ang share khlainani muchungo a kok ngkabu se kaitor ni kok busuke phan ganang abu tini ang norok no sanani muchungo. Tamni bagai ingke chini langmo jodi seng kaitor ni kok bai krengei tongyang angke chung a kaitor ni phan no saimanglak. Abu ni bagi chung poito khlainai rok Stal brum brum kaito ni kok bai krengei tonga nango kaito ni kok no mai heke chawi tonga nango but o babel no sisige chana ni kok no saya o babel ni kokthai no porima bai kaito ni kok no samani hai mai chawi phan mama hai kaito ni kok no pori khebo phan mano. Praise the Lord, hallelujah. Tini ang kichi kaisa kok no rok no share khainani muchungo elambak chung nalainai Matthew chapter 8 verse 16 Sanja kelai keno borok matai hamya kolobjak rok kebang mano Jisu ni thani tubu kham hake Jisu kok thaisa baino matai hamya rok no ruklaika bebak hamya rok no bo hamreka. Praise the Lord, hallelujah. So ani khristo ni takhuk bukhuk song jebru Jisu Kristo kotuma kaham piri tongpru bini thani kebang ma borok soitan bai kolobjak matai hamya bai kolobjak rok no tui faika tei hamya rok kebang mano bini thani tebui faika. So chung tini oro nugo kok thaisa baino hamya no hamreka soitan no reklaika. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kristo ni takhuk bukhuk song tini angrok ni buskango obosana musungo je Jisu Kristo kok thaisa baino soitan no reklaika hamya no reklaika hamya rok no hamreka kok thaisa a kok bobo elambak ni kok babel ni kok abo ni begani Kristo ni takhuk bukhuk song o kaito ni kok belai kana phan tongo tabuk nung sengai na di sak bai thang angle salbrum brum babel da puri angle a kaito ni kok no puri nan dia hamjak ani Kristo ni takhuk bukhuk song abo sudu tabuk hamya no hamremani abo sudu kothoma kaham pinai rok borok simi asamung khainya phola katar manjak neko samung kaito na borok simi hamena hamri mainya but nung sal brum brum kaito ni kok no poriwi a kok no ni langmao tui tong khanga ke nung bo hamya no hamrena ni fan manai tawni bagi ngke Jisu ni a kok belai kana phantongo. Praise the Lord, hallelujah. So abon bain Kriston takhuk bukhurok tabuk chung sini langmo dia oi naina nango hamya no mechen nani abo busuk se important sini langmo hamya no mechen nani. So ni Kriston ni takhuk bukhuk song tini ang norok na sana muchungo tabuk boseng kaisa sumsoko klegi tongo sini borok ni dal bidal lamate kaisa borok kaisa sumsoko klegi tongo siwi tongo abo sumsok haipena azagani yogi manya ngai klegi no tongo samung hamya ni sawi mani tongo samung hamya no yakarna muchungbu yakarei manya ngai tongo suak nung mani hamya ni saimano haipona yakarei manya ngai tongo biri nung mani hamya ni saimano haipona yakarei manya ngai tongo khlek nung mani hamya ni saimano haipona yakarei manya ngai tongo koisa mani hamya ni saimano haipona yakarei manya ngai tongo. So ani Kristo ni takhuk bukhuk song kaitor suno hamari reka hamya no tamo hamya tamo kaham tamo abono sinani bagi ketabuk jadi seng sini langmao hamya tamo ne sawi mani ya globo jadi seng a hamya ne yakari manyang ngake that means seng kaito ni akok bai kerengjak yakok that means kaito ni akok sini bekhawo kreiko. So ani Kriston takhuk bukhuk song tabo ang norono kaisa sengna muchung mani kabuse das bino jadi mani hamya kibiwi tongkang ngake amot din balok ruruk menam ruruk se engai thangnai din balok ruruk menam ruruk se engai thangnai jodi sung chini bakhao kaito ni kokno chuwi tongkhang angke a kaito ni kogo phan tongo buchuloi hawo kai khangangke amo truk katori bufang kotor ke bethai thema hai a kaito ni kokno chini bakhao tongkhang angke abo bufang kaima bai baksa no somanno. Praise the Lord, hallelujah. Aboni bagai jodi chini langmao jeng hamya klai tongo nei sawi manta tui haipno a hamena mechani mai nangai tongkhang angke nung kaisa kokno wansok na nango nung salbrum brum kaito ni kokno poriya
Babelni kokno nini bukhao muito naragay tonya. Kaitoni kok nini bukhao kuri abuni bagay nang soitan by mechen jagi tongo. Abuni bagay ni khristo takhuk tei bukhuk song tini ang norok no ok video ni bising tei abono si kok tontunan ni muchungo elambak ni kok poridi. Aro phan tongo. Hamya no mechen nani. Soitan no reklay nani. O Babel ni kok asuk ke phan tongo. So chung elambago poriwi je khanamani abono bukhao tonanango. Tai sudu khanamani sinia abo je khanamani salbrum brum oma haike tongnani bagaibo chung sesta khainanango. Apur je chung kaitoni a hamari rokmanai. Praise the Lord. Hallelujah. Ani khristo takhuk tei bukhuk song abona ang tini norokno sanani muchungo kaitoni kokno poridi salbrum brum. Elambak ni kokno nini chamung haike chawi nini khawa khoi tondi nono bo phan runai. Soitan no mechen nani phan runai. Nono sumsok ni yok nani phan runai. Sumsok ni yok nani phan runai. Soitan no mechen nani nono phan runai a kaitoni kok. Pitor tam saka sung sabone oro thangnai nini thani se muthang phlainai kok tongo. So ani khristo ni takhuk tei bukhuk song tini ok kaitoni kok ni point norok no kaisa sana muchungmani kabuse nung kaitoni kok no poriwi tongdi kaitoni kok no nini bukhawo tondi salbrum brum babel porinani chesta klaidi tai omo hai nung salbrum brum khlai tongai mankhang gang ke nung soitan no mechenei manai hamya no hamri manai nini personal nini langmau nung je hamya samung je nugui tongmani nung yakari mai nengai tongmani salbrum brum nung kaitoni kok no pori surui tongkang ke kaitor ni phola katha nini thani fainai tai nung nini langmau je hamya samung khlai tongmano nung abono yakari manai obono kaitoni kok amen. Praise the Lord. Hallelujah. Asike phan tongo bet tini sing kristan ro a kaitoni kok no use khlaya sing kaitoni kok no porinani asuk interest grai but tini angrok no sanamuchungo kaitoni kokno khnaya woi kebo kubui kristan ngai mainya kaitoni kokno poriya woi kaitoni kokno khunjubai khnaya woi kebo fano kubui kristan ngai mainya kaitoni kok baise nung kubui kristan ngai manai kaitoni kok khanama baise nung phangrang kuk kristan ngai manai kaitor amos nayo nono toling hake kuchugo khe birnani bagai nung toling hake kuchugo birnani muchung khangang kai ki a kaitoni kokno poridi sal brum brum kisa pono sal brum brum poridi kaito nini langmau fainai phola kathar nini langmau fainai soitan no nung mechani manai nung hamya no nung hamri manai tai nung sumsok kluk tungmani a sumsok ni be yogai phai manai chung next video salainai jisu belok jak pro bo bahai ke soitan no mechen ka kaito norok jotono hamari khlai tongthong amen.